Wow, después de haber hecho esta fiesta en mi casa voy a ser súper popular. Oye, qué buena fiesta. Gracias, bro. Espero que te la estés pasando bien, bro. Oye, guapo, vamos a tu cuarto. Claro que sí, hermosa. Vamos para arriba. A huevo. Estuvo bien hacer la fiesta en mi casa. Voy a ser bien popular cuando acabe. Oye, güey, ¿Qué rollo, bro? ¿Te la estás pasando bien? rompí la taza. No mames. Oye, güey, te robaron el micro. No mames, Luis, no me digas eso. Algo bueno tiene que pasarme. Oye, vamos al baño. Claro, hermosa, ¿nos vamos a besar? No, para que lo limpies, vomitaron. Ay, no mames.